Ganti nah, ganti. Ganti, ganti, ganti. Enggak nyebat sih. Mamui. Wéh, ada ci jema tu. Eh, sing ada semangko, sing ada semangko. Mangko, semangko. Boleh ada semangko ya. Nyek, nyek, ah, nyek. Nyek, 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 nyek. Cek. Nyek, nyek, ah, ya ampun, nyek, nyek. Cek, cek. Cek, cek. Nyek. Yén ada cicing, boleh cek, cek, cek. Nyek, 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 ah, Cek, cek. Nih, yang ngeling tadi nane nih, gini, gini, gini. Wéh, yang ngeling, jelema ngeling. Yang ngeling. Nggih, oh, orang, oh. Orang, orang, jelema ngeling. Ternyata. Bantal jajung. Cina engkén. Kegiatan ya. Cang redep ngigel cing lisih aluh-aluh. Pedalem sekan gongé. Yang pedalem. Bekenyel nama gamal. Nak megamal kena. Ning nyah cang pelil. Apa? Ibu ni balik ditu tu kerauh nyi ke nungkul tu. Ibu jero mangku tu. Jero mangku sugra dan jero mangku. Inggih, raris. Sangkaning dané sareng kalih bo ilang ujan. Inggih, inggih, tengah napi jero mangku, lepas sampun umbul-umbul penek inggih. Sing ngaé. Wih, luar biasa. Saja. Né mara ya lapis. Kotbik misi. Nyot-nyot. Lén. Lén. Tumén ada tengarang kanti nyetop jalan, luar biasa. Nyén ngidang ngalah gumi Plaga, gumi Plaga memang luar beda dari desa-desa yang lain. Adi ci bisa orang gitu. Iya, jangan salah. Ganen Pak Bupati Giri Prasto nyén ajak mulang pekelem kada di tengah pasih, eh. Ci milu. Sing. Cang mau balik di IG. Bungut ci. Cang sing sombong, Plir. Masa jengkel. Cang lek ngortang dini, Plir. Jam si lek-lek mumpung ayah mai. Iya, cang memisan jak Pak Bupati Giri Prasto. Wah. Bu, Bu. Sabar, sabar. Sabar, ke. Cang penasaran, adi cing bisa orang. Cang sombong, sing demen, padahal Pak Bapak sing nonton jadi nah. Adi misi ada apa sing nonton? Cang memisan aja raga. Dija tekan nih, malah cing ayah mai ngaku memisan. Kadang kan renovasi sanggah nih. Oh. Bapak aja kan bukan menimin sanggah. Bapak sih. Bapak ancangé. Begitu. Tadi bapak ancang bo menin sanggah Pak Giri, eh. Oh. Sisan kayun sanggah Pak Giri, anggo ngaé sanggah jumah cangé. Men? Tadi kan betaran cangé, jak betaran Pak Giri, memisan. Terus yang memisan artiné, itu artiné mis-misan kayu. Sisan-sisan kayu ngon ngaé sanggah jumah ci betara memisan. Adi Pak Giri akrab aja cang, nah. Dia mula kéto, beliau adalah Orang figur publik yang low profile. Apa low profile tuh? Ci sing ngerti sering cang. Artinya merakyat. Oh, merakyat biasanya kan cang iseng tangkil kemo melali. Melali. Ke rumah Pak Giri nih dini nih. Seret. Cak yén raga nepung seorang pemimpin kan harus bahasa halus. Harus. Jadi bahasa halus sing bisa. Men? Pak Giri nak kan ungkulné sibuk kéné ngaé kolam jumahné cet, mungkin sepan. Oh, né Juan nggih, nggih tiang Juan nika Pak Giri. Oh, kan bahasa halus tuh. Bener. Jani tepuk cang ba ci yén cara raga di jabanan, di matan batis Pak Giri misi tai kéngkén carané ngomong pang halus. Kena ci, pang uning kéné ragané. Pang uning kéné ragané kéné Pak Giri. Ampurang Pak Giri nika di penyurianan cokor dué daging ee tuh. Bos serem matan batis penyurianan cokor. Mungkin carané pang halus. Kita sebetulnya halusin bahasa isyarat ngerti dah nih. Contohnya. Swastiastu, Pak. Apa kan? Bentuk kan mengerti. Peh, kadén cara Pak Giri kal pedih ternyata sing. Men? Peh, Juan bisa gén. Oh. Inyak Juan mulih dot makan apa? Peh, kadén cang bé guling. Jangan nanya. Saja, babi kecap mau genep cang tanya no. Mana apa donasi? Ampurang Pak Giri tiang vegetarian nika. Oh, sing dadi. Sing dadi nar bebean. Bé kayu. Sing dadi nar bé gitu kan. Oh, begitu. Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang halus. Kan iki wajib matur. Makanya Pak Giri, ampurang Pak Giri, tiang jagi nunas adéng penyuranan banteng nika, Pak. Jangan nyamat-nyamat kan nyerem-nyerem, Bang. Telur mata sapi adéng penyuranan banteng. Ini tekan itu. Mau coba halusin? Telur mata sapi. Yén telurnya apa? Telur apa? Adéng. Mata? Penyurianan. Sapi? Banteng. Telur mata sapi. Adéng penyurianan banteng. Bungut ci. Dija ci maan ngaliang sai? Dija ngaliang sai? Penonton dibagi menjadi tiga kelas. Maksudnya kan? Kelas di atas, ba jero mangku ditu. Kelas-kelas lah tembok ba ada. Bes anu nih. Bes yang kan? Antusias semeton. Sing jo uling Plaga kan? Oh, dari uling Tingan ada rauh. Uling Semanik. Uling Baturiti. Nah, kono. Uling Jojong. Jojong teka mai. Bes antusias. Kal ngajak nyujung karya dini di Plaga. Saja. Ci uling dija, ci? Cang, uling joh. Joh ija kan. Cuk adan gumi cang paling ini. Dija. Oh, nggih, raris. Dumun mental balik lagi medal. Iya. Oh, masih ada. Kéné cara ngigel mula bener. Nggih. Ataupun jit cijak jit cang. Maksudnya nggih nih. Ci maan oleh di ditu, cang maan oleh di ditu. Oh, masih musik hijau. Sekaa gong mabarung antara dua pemuda. Asalnya gitu, Bu, di pamflet nih. Yang tinggi. Sing. Sing besik-besik. Hah? Besik-besik. Sing jak liu. Jak liu. Oh, gelem. Tuh, saja jalan. Saja. Dini nyak luung plit, nyak malinggih, reti tuh ngajak-ajak demen. Né di belakang Paman Balih onyang malinggih. Oh. Bajang-bajang malinggih. Tapi né ranang cang demen, Wan. Engkén? Kletak kencang ling tuni. Saja. Ternyata lingsir-lingsir liu nonton. Ih, jangan. Ibu-ibu liu masih nonton. Jangan salah, ibu-ibu onyang dini betén punyan gedang malinggih, oh. Jen. Nih, betén punyan gedang nak Islam ada masih. Itu nak Islam. Yang mau kelab kuning. Nak gesit, oh, jauh. Nguci Islam. Ada nak Islam. Orang cang, orang ci mau beli kéné sing demen. Oh, sing demen kulanci. Sing tanya. Kemudian demen kulanci. Dia demen nih. Kemudian. Mau beli film India. Mau beli film India. Orang baru kedat matanya semangan menengeng di depan TV. Saja. Semangan mau beli Siva. Saja. Jangan panggil saya anak kecil, nama saya Siva. Sudu. Gopi, Anandi, Arcana, Lonceng Cinta, Muhabatan, Paki, Jodoh, Wasiat Bapak, Chandra Dini, apal cawanya. Ini siapa? Yang demen masih mau balik. Seken. Oh. Saja. Tapi dugané pas rerainan Kajeng Kliwon. Rainan Kajeng Kliwon. Ada masalah. Masalah, eh? Mantap. Semua cang bangun. Saja. Pasang seduk. Saja. Kepon. Sing ada nasi. Pas. Nyakan ya sing. Saja. Banten ya sing. Pas. Harus kedet ya nengeng di depan TV. Mau balik TV polon. Mau beli film India. Mau beli film India. Saja. Yén rerainan Kajeng Kliwon raga sing dadi uyut ajak kurenan. Saja. Banyak kan ya pesu mau belanja. Saja. Terpaksa pang gending India. Gending apa? Lagu Tum Hi Ho. Ah, sing ngerti, cang. Apa ke bahasa Bali? Apa dia ni? Tum Lindung. Oh, Tum Lindung. Pas sing nyongkok mau balik. Saja. Pakin gedé lu, tundun dulu, loh. Pikir pekan seret gending langsung. Ini jalan ni. Maja ka peken malu mabelanja rerainan Kajeng Kliwon. Jukut laware jani suba masem yén todar bisa gelem. Bé balung enu tulangné dogén. Urutané nubin atuga. Malitung lindung. Malitung lindung seduksan basang beli, malitung lindung, malitung lindung pang ada daran nasi. Marorin mondong macuat, marorin tegas yang apa? Iya, tuh. Bis ngabon kan. Ci bes belog, ci ngalih calon kurenan beli. Mana ke caranya? Ci tuh ngalih calon kurenan. Hah? Tulis cara bajang-bajang ini seret, apalagi di tengah nih seret. Oh, bukan rauh jadi lantas tuh. Sing kerauhan. Oh, jadi mak bape jadi, oh, nah sing ada apa? Oh. Mak bape sing ada apa maksudnya, Cing? Nah, ngilir dan grogi ini mula gitu, Plir. Yén ci tuh ngalih calon kurenan, pilih calon kurenan calon si tengah nih. Di sana. Di si tengah. Seret. Oh, uli dia negak nih belen. Engkén tuh. Oh, apa nu bang yang ngénten? Di si tengah. Ada artinya dong. Iya, di si tengah kagak jepit, Plir. Engkén. Seret. Antara kaki di bawah dan di atas atap, itu artinya cewek properti. Properti, Plir. Dia pintar menjaga propertinya. Oh, maksudnya ini sing begesit. Ini sing kau gak ningkang, guys. Lain artinya. Iya, ada artinya seret gitu. Oh. Itu artinya cewek relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Ini danginan. Ini tuh sing angin, eh? Ini sing angin bisa kena ben buka, ben buka bisa kena. Ada artinya itu? Ada, artinya cewek 17 Agustus. Ada sih bisa orang itu. Di sini tempat lahir beta. Sing kéto. Engkén. Cang orin ké nak lingsir pidan. Nak lingsir pidan. Yén ci dot nawang karakter nak luh. Oh. Ulih uling kadangané. Uling kadangané. Oh. Ngidang ci nolih. Yén ada nak luh. Nak luh. Kadangan di bibih nih. Oh, kadang di bibih nih. Dia juangan kurang. Ada itu. Menceng saja tuh. Uling semeng ke peteng nampak ada bunyi kan ci. Itu udah di kanan bibih. Oh. Iya, ada kadangané. Yén ada kadangan di peningan nih. Di peningan. Sekitaran mata. Saja. Dia juangan kurang. Iya, itu. Dia mah nyeledet ke samping tuh. Dia ulah mitra. Ini kadang di jelo. Ini kadangan di lima nih. Di lima nih. Dia juangan. Ada itu. Ajak ci mau belanja demen ngelamit. Demen ngelamit. Kadangan di batis nih. Di batis nih. Sing dadi juang. Ada itu. Boros kan sandal. Boyong angsar ada. Boyong angsar ada. Ada mau jalan, ini mau jalan. Kenal mau gak sandal. Ané luung. Ané luung kadangan di jempol jet nih. Oh, gek kadang di jempol jet. Si kan nama tako kali ini ané luung kok nih. Maksudnya kenapa orang ngalih kadangan di tempat yang tertutup? Saja. Yén ci dot nawang karakter seorang wanita, oh, selami dalamnya de menilai seorang wanita dari tampilan luar saja. Ah, dini penonton mula dua kali tongos, Plir. Engkén. Bajang-bajang dini seret. Man. Oh. Jegég-jegég bajang-bajang. Jegég-jegég. Ané ganteng-ganteng di muka. Seret. Lingsir-lingsir di belakang. Ada gitu. Jika lingsir di pangalung ambulan yang ngambil. Ya sepan lagi. Orang nak lingsir bawa ambulan lagi. Lingsir-lingsir. Oh. Ini bocok-bocok nyebar nih tongos. Ada gitu. Betawang kan bocok kan nyebar. Sing gitu udah ngawang-ngawang orang ci lingsir-lingsir di belakang ambulan. Kadang cikal karuan malunan ulung. Nyuh kén bungsil, eh. Bisa malun poh, eh. Aduh, poh. Tapi nyuh nyuh poh. Sing maksudnya gitu, kenapa? Oke. Ci harus menghormati orang tua. Ada, karena ada. Lingsir-lingsir zaman pidan banding zaman jani joh melenan. Iya, jelas, joh. Lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat. Saja. Bisa berumur kanti 100 tiban. Jelas. Yang zaman mangkin 70, 75 bang seksek. Masalah nih. Karena makanan zaman pidan serba katos-katos. Contoh. Jukut paku. Jukut paku. Biu kayu. Biu batu belimbing besi. Itu zaman pidan. Zaman pidan. Zaman jani. Apa beli ci misi obat, misi bahan pengawet. Contoh. Di bakso misi formalin. Saja. Di beas misi plastik. Saja. Buah misi pestisida. Hah? Kopi misi racun Jessica. Sianida. Oh, bumi pekak, Cang. Hah? Cut ngalih kopi ngeseksek. Saja. Dadong yang kopi kedengkek dadong. Dong, dong, yang pekak kopi apa jendong, jendong cetik, sing gitu ya. Saja. Jendong sianida, sing dia pekak bisa ngasek. Hah? Pekak ci lenga, kopi kempus-kempus lagi dong, dong. Hah? Terpaksa jendong dong obat penurun panas. Apa jendong? Bodrek cemplung. Bodrek? Oh, di jandong, bodrek dong, obat sakit sirah, sakit kepala. Ben mani yang dadong sakit sirah, maro bodrek anu obat. Saja. Pas dadong cang sakit sirah nih. Oh. Karena cinya darah bodrek, eh. Udah, oh. Cak-cak angon bodrek templek kita nih kita. Tuh, kalau uli di cara. Moro uling kekuatan bertahan hidup. Saja. Ya lingsir-lingsir zaman pidan ngelah panak mau dua yoga akeh-akeh. Kuda contoh nih. Liu-liu. Ah. Ada anak bedik-bedik. Contoh. Dadong cang lah panak 11. 11. Hidupin telu sisan mati mah gerubuk. Seken. Seken pasang gedé ke nasi kesarik ledak, leduk, ledak, leduk. Sing daun hujan balas kelebek truk cedar mepangsakan dadong lekat panak nih. Ah. Lai pekak cang siap jadi cimadan I Wayan cedar. Oh, simpel. Motor masuk desa. Motor masuk desa. Lah panak lima. Nama mengikuti. Yang pertama. Wayan Kopling, Madé Liting, Nyoman Gas, Ketut Roji. Ini paling jenik, kok. Wayan Balik, Tekep Pintil. Oh, tuh. Listrik masuk desa. Lah panak papat nama mengikuti. Yang pertama? Wayan Saklar, Madé Kabel, Nyoman Balon, Ketut Konslet. Yén jani né wani demen magaé di kapal pesiar? Cara pisaga jang dua rumah. Saja. Demen jani lantang-lantang édan. Au. Ukuranné beling 11. Saja. Ngeling-ngeling ke kapal pesiar. Pas mabadé ngeling kapal pesiar, sakit pas angkuran, aduh, aduh, aget yang lah mobil Jazz. Saja. Jelapung ke mobil Jazz, pelai ke rumah sakit, Jazz di jalan engsap meli rokok, mereren di minimarket. Saja. Pas mabadé ngeling minimarket, lekad panak di mobil Jazz. Nyén, nyén adan? Putu Jessica Marketiani. Artiné? Putu lekad di mobil Jazz samping minimarket té. Ci, ci, nyén adan, ci? Nyén? Nyén adan, ci? Saplir. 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 Sap. Sap. Mati. Dia mati. Benar, sap, kan hidup. Nah, sing dok kéto. Plir, mati ulian nyaplir, ci uli dija. Jauh yang ledunduh. Put. Oh, ini soal pemerkosaan kasné itu. Sing ada pemerkosaan. Ci bareng aja memerkosa. Sing milu. Bebareng niki. Bengkong sayang sing. Niki bebareng nih uling-uling tujuh simak dajah niki ampun. Sing lut. Karena pemerkosaan inisial S itu saplir gitu. Sing ada. Bareng ci sing. Sing. Ci, apa dan banyak ci? Oh. Ci uling jauh. Uli di Sayan. Ini Pelago. Sayan. Ci? Sayan. Banjar apa? Banjar Pande. Oh, luwung. Ya jelas luwung Pelago. Pande onya luwung-luwung tu. Men? Ci dan banjar apa? Glogor. Glogor, kandang kucit. Ungu ci, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Ada. Dija ci ngalih sai Glogor tu kandang kucit. Wah, cang odo ya. Berdamping aja banyak siluman. Siluman. Sing adine luwung deh kayak dan banyak, ci. Do, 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 do. Kurang ci uli dija? Hah? Kurang ci uli dija? Ini Badung lah. Apa? Sangeh. Oh, adi kucit ya bojong di besi. Eh, bojong, ci. Adi dua. Badung saya kan ngorang, cang. Adi dua ci kali. Oh, ci, ngubuh kucit, kurang ngubuh bojong. Sing. Nak ada gumi, do, do, do. Nah, nah, nah. Cang dot matakon ya ci uli, ci uli Glogor. Oh. Masan ada karya kéné, karya gedé kéné. Bener. Pasti ada né madan Sanggah Surya. Pasti. Pokoknya bucu aja kangin. Oh. Adi Sanggah Surya misi biu lalung. Uci koné uli Banjar Pande dua. Cang dot ngetes ci né uli di Glogor né kandang kucit tu. Maksudnya apa nih takon ci? Adi di Sanggah Surya tu misi biu lalung. Biu lalung berasal dari dua suku kata. Yaitu? Lah dan lung. Saja. Lah dan luung yang beragam yadnya mendasar ban keneh melah luung, tulus ikhlas, rahayu jagat. Ci bes ruwet. Adi ruwet. Kenapa madan biu lalung? Eh? Karena biu tu sing mabaju. Coba biu tu kaput ji tepung sing biu lalung adané. Apa? Godoh. Bungut. Jalan mula. Adi misi nangé taring. Taring. Taring tu artinya caling, caling tu simbol kewibawaan. Hah? Kalau raga ngelar upakara yadnya, yén ba ada caling, ba ada taring, pasti mawibawa. Adi misi kelabang. Kalau bang, kalau artinya waktu bang dah Brahma, nyén liwat di peten kelabang, kepica pemukaan itu Betara Brahma. Ci bes ruwet, kenapa nangé taring? Adi. Anggo tongos ngetes. Pasal hujan-hujan kan ngetes marah. Kenapa misi tenda? Tenda. Ten. Puten. Apa, Lun? Ten. Ten. Sing. Sing. Do. Sing ada. Berarti sing ada kali, sing ada tenda. Orang mula. Ci bes ruwet, cang takon bisa janji. Apa? Adi bisa bangké kaput jikin putih. Iya, putih dah artinya suci nih, mati nih, séda pang nyidang nyujur kena nih, badan suci. Ci bes ruwet, yén bangké kaput jidan biu kadéna sumping. Wah, apa? Cang sombong, sing demen cang uli Banjar Pande. Boya tawang. Cang nak sombong, sing demen. Ini kayak gini. Maro cang inget aja. Ini si bodoh bawa besegar, pengen gelem-gelem. Nah, nah. Oh, biar ke mana kono? Nak, ke muka dadi. Oh, iya, ada gawe. Saja, cang otak Pentium 4 sombong sing demen. Otak Pentium 4. Saja. Bisa. Pelago ada agrowisata. Saja. Data wisata. Bisa aja bahasa Inggris? Bahasa Inggris gampang, ngomong senyum, cina mencang cuma. Tuh, linggis, tuh. Oh, linggis, ngomong. Mucin. Bisa. Mabetekan nama tu? Mabetekan. Bahasa Bali, sing dadi engsap bahasa ibu. Saja. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, 10. Bahasa Indonesia nasional tu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, 10. Nah, pasti bocor cuma songkok bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumbrah, keluarga. Telu, loro, telu, gumbrah. Oh, boleh, boleh. Ngut sing awak. Ini kéné nih. Ini carane. Buat bercanda. Adi betul. Aku ngayah ini, jak liu. Hah? Main oh aja kono. Oh, ada ngajak timpal sih. Iya. Pes kan gong agat man kopi kok. Itu. Nah, di telah kopi, di telah kopi kan kapar nih cimanya. Ini tukang wedang banyak, kira wedang. Hah? Wih, sekarang gua sedang nyecar kopinya dari ngambil ya. Nah, ada yang lu. Nggih, nggih, nggih. raris, boleh. Nggih, nggih, siup, siup, ampun, siup. Nggih, nggih, nggih. Nggih, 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 raris. Nggih, nggih, nggih. Nggih, bisang-bisang lah. Jero sangana, jero sangana. Nggih. Ajeng, ajeng kotak, ajeng kotak jero. Nggih. Kotak niki, kotak niki jero. Oh, ada téh, ada. Oh, dua ci orin ci magambel jani. Raga nyiup. Nggih, nggih, tiang ambil, nggih, nggih. Gaya ci. Nggih, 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 ambil tiang. Ci maan kan ci walé. Hah? Ais, inem pelayan seksi jani. Ais. Inem pelayan seksi. Kadi rasa sing misi gula, téh nu manis. Nggih. Mungkin kebus ya dingin jadi. Cing mau balik, Mang Eko ngantos. Oma, nah nu minum sekan gong apa lu minum nah. Nggih. Nggih. Barang Upin. Nggih, Upin. Barang Upin. Mang. Ini usaha dia ngajak berencang. Nuktuk ya, dia nuktuk. Sekarang payung nanya. Inggih raris unggah wédang malih. Mangkin ampun bae mon tinggal nginum gé mangkin. Oh. Sing perlu ngupin. Sing perlu ngupin. Oh. Adi nyiup kopi cara nyiup arak. Nah, pang anget-anget gitu. Nah, menjiwai ya dan. Menjiwai. Nih, penonton ci di Singapura. Ada gitu. Oh. Live. Live streaming. Saking kéné. Dingin, oh. Hah? Yén dingin, jumah, nah ngoyong, nah ida mai, dini nak mula gumi dingin. Udah. Ini tuh. Oh, ini tuh. Ke undang-undang nih, ke undang-undang pengen. Ganti nah, ganti. Ganti, ganti, ganti. Enggak nyebaci ci. Mamui. Wéh, kada ci jema tuh. Mangko ya, Bos. Eh, sing ada semangko, sing ada semangko. Mangko, semangko. Boleh ada semangko ya. Nyek, nyek, ah, nyek. Nyek, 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 nyek. Cek. Nyek, nyek, ah, ya ampun, nyek, nyek. Cek, cek. Cek, cek. Nyek. Yén ada cicing, boleh cek, cek, cek. Nyek, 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 ah, nyek, nyek, cek, nyek. Cek. Nih, ngeling kali nane nih, iki, iki, iki. Wéh, dah ngeling, jelema nih. Dah ngeling. Nggih, Bapak, orang jelema. Jangan orang jelema menengil. Ternyata né penyebab linuh ibu ini. Nah, iya. Nanti ibu yang tangi kéné apa béné? Nggih, kita harus berterima kasih ya, Ibu. Tadi gitu. Karena Ibu kan mau menjaga tenda, no. Oh, tenda taring. Ah, taring, no. Ibu, Ibu, ampun matangi, Ibu menang nika 12, Ibu. Baik. Ya, yang matangi ajak negak apa tuh? Hah? Yang matangi ajak negak. Ya, ya, ya. Hah? Ya, oh ya, ya, ya. Ya, ini pakai mulut kan. Mi, mi, mi. Ayo, saya aja barang butuh. Baik, nanti aja, ayo, ayo. Ya, ya, ya. Ya, ini pakai mulut kan, ya. Ini, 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 ini. Tukar, tukar, ambil tukar. Cek, cek. Cek, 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 cek. Munyi kan belum, munyi kan? Hah? Munyi, munyi, munyi kan belum? Wah, gila punya. Mik ci do. Terus bungut yang walékné marah, marah yang kesel, bungut yang walékné. Nah, ini jeleknya bungut yang. Nah, marah bungut yang enak, terus bungut yang walékné. Jadi wong nih, ya? Wéh, nih. Ken. Sing yai sombong-sombong, mara yai anak sué, pipisné sing yai iyé. Celo alo ngidih lagi pes nak sugih tu magaé panekang pes sing idih. Maka ini yang itu sebagai itu. Ya, rakyat maangan, mara hidup ni uangan. Hidup mula perjuangan. Hidup. Aku mau ngangkat yang aneh. Dit, ada munyi kletat-kletit. Ada nak terek makirit, ternyata cecek majepit. Dut, ada ané kledat-kledut. Apa kadén misi ikut, mara dakep anggut-anggut. Ikutné buntut.